Pokażę wam, jak kiedyś, jak dzisiaj, bo niewiele się zmieniło okrom tego, co mamy dryny, pomieszkiwali tutaj ludzie. Witam was, Rostomili, we Łaziskach. To już 8. albo 6, zależy jako w to rachuje, bo 2 filmy były tak ino po kąsku o Łaziskach, film o Łaziskach. Mieliśmy być dzisiaj we Falkenbergu, no ale wczoraj druś padało. Dzisiaj ponoć też hań padze, a ja jeszcze mam ryma, to już przesunemy to za tydzień, a dzisiaj Łaziska. Genau werk, elektro. Byliśmy już tutaj kiedyś, no ale dzisiaj zmajstrujemy całki tajlik o werku. Górne Łaziska dzisiaj. Na zaczątku to była Gostyń. I no 1 lipca 1931 roku dokuplowali to do Górnych Łazisk. Nie skorzy Szczednie Łaziska, kiedy to było osobne osiedle, no i potem zaś Górne Łaziska. Dzisiaj te wszystkie łaziska są już pokuplowane. Ja, no ale genau mamy blisko Gostyń. No i co tutaj mamy? Werk, huta, elektrownia, no ale też werkowy Siedlung, o którym będziemy dzisiaj rozprawiać. Plac ze potencjałem. Kiedyś, pora miesięcy do zadku, trafił żech tu tako baba, kero powiedziała, była tu pierwszy raz. To może być drugi Nikisz. Ja, każde robotniczy Siedlung na Górnym Śląsku może być takim drugim Nikiszem. Mono nie na taką skala każdy, ja, bo są mniejsze, większe te osiedla. No ale możemy coś fajnistego z tego zmajstrować. I no czageldu trzeba, co by reskirunek się tym zainteresował. Zainteresujcie się tym i zmajstrujcie z tego atrakcję. Tu i na inkszych placach, kaj mamy takie perełki, kaj mamy werki, albo kaj były werki i są przy tym Siedlungi. Proszę was dzisiaj na elektro, proszę was dzisiaj na werk. Huta. Od tego wszystko się napoczło. Powstała w 1917 roku ze inicjatywy pszczyńskiego księcia Hansa Heinricha XV Hochberga, Fürsta von Pless. Ażby się chciało, co by ta ulica, główna ulica, która tutaj jest, wyzwoleniu, no bo mamy jeszcze Gostyńsko, mamy Cieszyńsko, nosiła miano Hansa Heinricha XV Hochberga von Pless. Chciałżech, co by tak było, zwróciłżech się ze prośbą do łaziskiego reskierunku, oni to odciepli. Nie będę tego już dzisiaj komentował. Ja, słuchajcie, 17 rok, I światowa wojna. I napoczyno to fungować jako werk do majstrowania karbidu. Powstawają 2 piece elektryczne i wytwarzają karbid. No karbid, karbidki. Karbid był potrzebny do tych karbidek na gruby. Ja w 1920 roku, to już po wojnie, no ale za czasu absztimungowego, tu całki czas wrze, całki czas jechaja na Śląsku, tako polsko-niemiecko, zaczynają wytwarzać żelazostopy na górnośląskie gruby. A co się dzieje dalej? Po II światowej wojnie, we 1946 roku, kuplują, odkuplowują to od elektrowni. Trzeba wiedzieć, co na zaczątku we 17 roku to było Zusammen elektrownia, o której jeszcze za chwilę, i huta były Zusammen. Ta elektrownia też była we inkszej postaci, będziemy na ten temat jeszcze za chwilę gadać. Mamy 46 rok, osobny werk. Dzisiaj jest to prywatny werk. Skupina Ri Elois tutaj reskieruje, no i wytwarzają
żelazostopy. Są największym odbiorcą, jeżeli się rozchodzi o huta, elektrycznej energii. No, ja tu mamy ta elektrownia i oni korzystają. To wszystko jest połączone. Jeszcze dalej mamy Gruba. Ja o Bolesławie już my kiedyś robili osobny tajlik. Tu też kiedyś była Gruba, no ale o tym na koniec tajlika. Widzicie ten landschaft? Tak, Górny Śląsk prawie w całości okrom Hańkaj były stare ze szczednich stoleciów miasta. Tak wyglądał 100-150 lat do zadku. Tak to wszystko się rozwijało. Pola, a hańdali, werki, tutaj jeszcze bauery, hańdali, robotniki. I tak to zostało we Łaziskach. Pokuplowanie industrii z naturą godą to we pierwszym tajliku u Łaziskach. Elektrownia Godołżech, co było to kiedyś zusammen ze hutą, werk. Inwestor i właściciel to Fürst von Ples, Hans Heinrich XV Hochberg. No ale to wszystko powstało, tak jak Żech powiedział, w trakcie I światowej walki. Pod koniec, 17 rok, Niemcy przegrywają. I co by ratować to wszystko, to budują to, co widzicie. Plan Hindenburga to się mianowało. Co by jeszcze Niemcy stały. No nie stały, przegrały i wszystko się wtedy pomieniło. Kraft und Schmelzwerke Prinzengrube. Postowo przy Prinzengrube, przy grubie Prinzogłokery jeszcze na koniec będziemy go dać. Ta gruba, ten wągiel ze tej gruby zasilo karbidownia, o której my go dali, i elektrownia, które są pokuplowane. Wągiel słabej sorty, złej sorty, którego nie idzie sprzedać, on idzie na werk i na karbidownia. Od 1927 roku mianuje to się Zakłady Elektro w Łaziskach Górnych. I od tego roku do 1953 z małą pauzą na lata 1939-45, kiedy całki Śląsk był pod niemieckim rozkierunkiem w III Reichu, nie pod okupacją, co że kiedyś Feller nie powiedział przy tajliku o grubie, co to były place dokuplowane do III Reichu. To nie była generalno gubernia. No i w tych latach, ze tą pauzą, była to największa elektrownia pod polskim rozkierunkiem. Przypomnę, co w 1922 roku te place po Abstimmунgu i po wojnie polsko-niemieckiej trafiają do II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego województwa śląskiego. Słuchajcie, do mnie takie landschafty na Górnym Śląsku są jednymi ze najpiękniejszych industrio i natura. Wiecie, w 1939 roku powstało Luftbahna. Luftbahna, która transportuje węgiel ze Bergrube, ze Bożych Darów, ze Kostuchny. No, czemu ze Kostuchny? No, tu tego węgla je mało, potrzebują jeszcze węgla i bez Kostuchna, bez lasy ciągną ten węgiel. Tutaj mamy już Łaziska, no ale Kostuchna. Kostuchna przynależy też do Hansa Heinricha XV Hochberga von Ples. Dzisiejsze Stadtteile Katowic, te na południu, Kostuchna, Murski, Podlesie, Zarzecze przynależą do Hochbergów. To jest pszczyńsko ziemia. I bardziej te place południowe dzisiejszych Katowic są związane historycznie, kulturowo z tymi tutaj placami dzisiejszego mikołowskiego krysu, niźli z resztą Katowic. Czemu ta Luftbahna? Bożek w Gostyni 3 lata do zadku, że majstrował film, nie wspomniał, że o tym, bo że o tym nie wiedział. Hajmie spieronili, o co to fest, no nie wiedział, że te tajliki 3 lata do zadku nie były jeszcze takie fest dobre, ja się duś ucza, no ale już dawno wiem, co ta Luftbahna była. I ta Luftbahna jest wielką wzorcą dla Gostynia.
do Gostynie, Pieronie jako się powinno odmieniać. No i czemu ta Luftbana? Czemu nienormalno, tradycyjno bana? Co była 7 razy tańszo od tradycyjnej bany. No i to się werciło. I fungowała jeszcze za komuny. Do 1966 roku zlikwidowali ją całkiem w 1970 roku. Kostuchna 15 kilometrów stąd. Taką technologię. 39 rok. Słuchajcie, to jest Górny Śląsk. Tu są technologie moderne, były moderne i są moderne technologie. Zachwycali się Górnym Śląskiem, dali się zachwycają Górnym Śląskiem i wszystko zrobimy, co by tak było durść. Po wojnie zmodernizowali i zwiększyli siła elektrownię. We 60. i 70. latach wybudowali nowe bloki. 4 bloki powstały na placach po Princoku, po Grubie. Jeszcze o niej będziemy dzisiaj rozprawiać. Od 1982 roku Gruba funguje ino na nowych blokach. W 90. latach też zmodernizowali i zwiększyli siła. Za mną staro tajla elektrownię, budynek z 1928 roku. Te nowe bloki są po lewej zajcie, po mojej lewej zajcie. No i co tutaj mamy? Od 2003 roku funguje tutaj Muzeum Energetyki. Niestety jest one słabo rozpromowane, a szkoda, bo fajniste ono jest. Trzeba się ugodać, nie można teraz tam tak wleźć, jest zawarte. My też nie wlezymy, bo tajlik by musiał trwać 40-50 minut, a do niektórych to już jest za długo, nie wiem, wiele tutaj wyjdzie. A ostatnio mikrokosmosy były. Kamil Nowak i Zuza Czyż tutaj byli i ja był w tym tajliku, no ale nie we muzeum, a na Grubie i na hołdzie. Toż kuknijcie se. Mono jeszcze kiedyś coś ich tutaj nagromy na kanał. A ja był tutaj zdarma na Industriadzie, bo przynależy to do szlaku zabytków techniki. Normalnie trzeba płacić fachowy ticket 20 zł, okludzanie 100, ale to chyba od skupiny. Kuknijcie se we net. Werci się naprawdę tutaj przyleś. I no jeden hop mnie tutaj znerwował kiedyś, okludzacz. Powiedział, pokazywał jakiś sprzęt na sztrom i powiedział, to powstało wtedy, kiedy tutaj było powstanie styczniowe. Pieronie, bez tak powiedział to po polsku. Powstanie styczniowe na Śląsku, Pieronie? No nie ma nugu, bo śląskiej historii propagandą przesiąknięty, jeszcze za komuny łaził do szkoły, było widać, no szkoda hopa. Dyć tutaj Polski nie było, to był pruski Śląsk wtedy. Ja jeszcze nawet nie pokuplowały się niemieckie ziemie, nie było Kaisertum. To było pora lot wcześniej. Ja, no ale jeśli ktoś tutaj będzie, aj przodzi zabukuje, to niech przyjdzie, werci się. Przy werkach postawała bana. No, bana jest ważnym elementem tej industrialnej rewolucji, połowa XIX stulecia, no i tak było tutaj. Widzimy ten Byszung, taki tutaj nic nie ma, no ale był kiedyś, no Bahnhof to za mocne słowo, no ale Bańsko-Sztela. Była tutaj Sztela. Pokazywali my to ze Adamem Biedą we Ekstra Tajliku o banie we Mikołowskim Krysie. Kuknijcie, że tam byli my tu wtedy bez zima. Był tu osobowy ruch. No jeszcze za komuny teroski niestety. Nie ma nic, no ale nie będę narzekał na miasto Łaziska, bo to jest tendencjo we całkim landzie. No ale dali kursują tutaj towarowe cugi. No i osobowe też, no ale się nie zatrzymują. Widzę tutaj często czeskie drachy. Ja? Toż tak to wygląda.
Eli to jeszcze kiedyś wróci. Myślę, co jednakoż nie, to tu się wszystko jednakoż no, troszkę zwijo, tym bardziej co we 2025 na bezrok chcą zawrzeć elektrownia. Eli jeszcze idzie to odmienić. Uwidzimy, jak będzie. Wracamy do Siedlungu. Tutaj w Rai mamy pora budynków ze zaczątku XX stulecia do takich einfachowych robotników huty, ja? Do hutników, do tego werku, który tu był i który tu dali je. 4 kwatery mamy. 2 na dole i 2 na wierchu. Nie wiem, Eli od zaczątku tak to fungowało. Eli nie było tak, co były 2 kwatery, no ale kejżech tam był dryny, to myślę, co richtig było tak, co 2 kwatery i 2 kwatery. Pomieszkania takie mniejsze, ze 40-50 metrów, 2 izby. I jeszcze na końcu mamy taki familok, który jest inaczej przerobiony, hań inaczej dzisiaj jest to zorganizowane. Za mną willa od dyrektora werku. Powstała w 1910 roku. Dzisiaj potajlowano na wiele kwaterów. Mamy zegródki, hań też my mieli zegródki przy tych familokach takich einfachowych. W 1917 roku przybywał tutaj Walter Amann ze Austrii, ze Linca. Był wanielikiem, co jest wiadowne, co większość Austriaków było i jest katolikami, prawda? No ale przybywał na pruski Śląsk. I nie mieszkał tutaj, jakże się dowiedział, to niby willa od dyrektora, szajmijcie jak to było. No ale ponoć pomieszkiwał na dzisiejszej ulicy Barbary 23 we Szczednich Łaziskach. Tam też mamy willa, kto przyjedzie do Łazisk, niech hań idzie i obejrzy. Jową nie wyda, dawał tutaj przebitek. Ja, no i słuchajcie, dzisiaj mamy tutaj wychód też na zegródek, fajnie to miał. Dobre, interesuje mnie, jako to richtig było. Z tą willą miał 2. Dobra, ostawmy tu. Przychodzi 45 rok, kiedy tak richtig napoczyna tutaj się wojna. Przychodzi Czerwona Armia, moc personów takiego niemieckiego pochodzenia Cito, on nie, go do po jakiemu. I oni komu nic nie zrobił. Hitlera, że jakoś nie wspierał, do NSDAP, że ich nie przynależał. No ale przychodzą czerwonoarmisty 29 stycznia. On po śląsku, po polsku raczej nie poradzi. Po niemiecku go po tym austriacku-niemiecku myśla, no bo Hochdeutsch no i też Prusy. Ostawmy już te dociekania. I dostawo kula. Umiera, ginie we swoim biurze. I no temu, co był niemieckim Austriakiem, albo austriackim Niemcem, to, że chciał powiedzieć. Chowają go tak prowizorycznie, a nie skorzy przenoszą na Wanielicki Kirchhof we Mikołowie i hań dali mamy jego grab. Będziecie tam, puknijcie, na tym Kirchhofie je pora zacnych grabów. Za mną familok z 1917 roku dla dozoru albo dla beamtrów. Ja, tak mieszkali tutaj ponad 100 lat do zadku. No i do teroski mieszkają tu ludzie. Widać jeszcze tutaj przy oknach u jednych zielono farba. To jest charakterystyczne dla hutniczych Siedlungów. Pokażę wam, jak kiedyś, jak dzisiaj, bo niewiele się zmieniło okrom tego, co mamy dryny, pomieszkiwali tutaj ludzie. Chodźcie ze mną.
oryginalne. Ta sień. Mamy wilkumy, i słuchajcie, cztery srogie pomieszkania kole 100 metrów. To ma 98 z hakiem metrów. No i jaki był standard wtedy Roztomili? 3 izby, haziel, ja tutaj mamy, tutaj mamy Badezimmer, srogi Antej, za mną możecie sobie obejrzeć Śląsko Landkarta. No, tu grubskie artefakta, można powiedzieć, co tego nie było, bo to było hutnicze. Mamy Schlafzimmer, ja. Wszystkie izby, no tak ponad 20 metrów. Tutaj mamy jeszcze jedna izba. No i słuchajcie, główna izba, prowinc Schlesien. Takie vertigo też tu mogło być, to jest przedwojenne. No, szrangie powojenne, no ale coś ich podobnego mogło być. I no, czaka, no tak jak godom, to nie było grubskie. I kuchnia. Kuchnia tako, no, byfy na zicher tutaj musiał być. Ja. No wiadomo, tego nie było, takich rzeczy. Eisschrank, no nie wiadomo. Słuchajcie, Eisschranki wynaleźli w XIX stuleciu, no ale takie domowe Eisschranki w 1913, ze 1917 to jest, a w Niemcach Eisschrank taki domowy zaczęli wyrobiać i w USA, toż mógł być jakiś malutki, no ale tu mamy Kammerlik. Kammerlik był przed czasami Eisschrankowymi, ja? No, ktoś tu mógł mieć też fana Cesarstwa Niemieckiego. Toż takie Kammerliki były, ja? Tak to wyglądało. Hańbę Eku też śląsko fana. Teraz idziemy jeszcze na górę. 2 sztoki, w sensie parter i 1 sztok. Za chwilę idziemy się na wierzchu. Sumy na górze. 2 osobne domy do 2 kwaterów i tutaj też do 2 kwaterów. Toż góra była na 2 kwatery. No i fesrogo, no słuchajcie, to też będzie miało kole 100 metrów, bo to jest nad kwaterą. Można tu roztomajte rzeczy dać, no i widzimy tutaj konstrukcję. Słuchajcie, drzewianą konstrukcję. Tak to wszystko wygląda. Drzewiany dach. Może to uchycone? Ja? Ten dach drzewiany. No i na zolu też drzewo, deski z drzewa. No, oryginalnie we kwaterach też były takie deski. Nie było parkietu, to wiem. No, teraz już oryginalnie chyba nikt nie ma. No, ale te drzewiane płuczyny, które żeście widzieli, też robią wrażenie. No, dzisiaj już się tak nie buduje. Idziemy jeszcze 2 place tutaj. Słuchajcie, jeszcze piwnica. Ja. Tu też każdy miał osobne, no i nie takie małe jak dzisiaj to piwnice. No, srogie, chyba ze 15 metrów. Obejrzyjcie. No, to jest coś, tu można izba zmajstrować. Śląskofana jest z kuli wiatru tak pomotlała. Widać, co pomieszkują tu porządne Ślązoki. No, we łaziskach tych śląskich fanów trochę je. No i mamy zegródek. Zegródek to
było coś normalnego przy familokach, słuchajcie. I każdy też ma swój zagródek. Pokażę wam jeden, jak to wygląda. Każdy sobie może zaaranżować. Zagródek 400 kwadratmetrów. Tutaj godą gnał o tym. No, lauba. Każdy miał lauba. Strumkaj są łożechy. No i plac. Kaj było można zesiednąć, tychnąć i kaj było można też jakieś jarzyny uprawiać, jakieś owoce takie, no, no bardziej dosia rekreacyjnie, ja? To nie były pola, to nie było bauerstwo. Ja, tak kiedyś się mieszkało u nas na tym Górnym Śląsku przy werkach na robotniczych Siedlungach. Były rozmaite domy, i bogatsze, i biedniejsze. Ja genau pokazał, że wam taki bogatszy familok. Naprotiv tego familoka mamy, no kiedyś to było kasyno. I no kiedyś kasyno to było coś innego niż dzisiaj kasyno. Kasyno to był kiedyś taki dom kultury, biblioteka, szynk, teatr. Ja. No i tak to fungowało. Nie skorzy, chyba dopiero po II światowej wojnie była to szkoła. Zespół szkół energetycznych, elektrownie Łaziska, i tak do 2011 to fungowało. Nie skorzy pokuplowali to ze szkołą na Chopina. No i stoi to puste. Coś ich tu robią, potem nic zaś nie robią. Co to ma być? Roztomajcie go dają, jakiś hotel, coś tam. Tam dali, widać co to dobudowali już za komuny, jakoś, nie wiem co to była, może gimnastyczna hala. I no, widać co tutaj odnowili fajnie, fajnie. Widzicie jeszcze te takie te okna z takim krzyżem i tutaj, i tutaj. To ma swój sznit. Tu wszystko, każdy szczegół jest dorobiony, ja? To nie ma tak jak dziś jakieś, albo tak jak za komuny powstawały jakieś takie pieronie szranki bez niczego, takie kwadracioki. Tu wszystko jest przemyślane. Są my na placu, kaj genau była kiedyś gruba. Princen grube. Princok, książątko po 22 roku, kiedy te place przeszły do II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. W 1907 roku skierowanie we pszczyńskim księstwie po swoim fotrze Hansu Heinrichu XI przejmuje Hans Heinrich XV i postanawiał zainwestować we gruby. I tutaj za pora milionów marek niemieckich postowo gruba, Princen grube. Skąd miano? Niekierzy, szczególnie to polskie książątko, niekierzy go dają, co syn od Hansa Heinricha XV, Hans Heinrich XVII, Hogberg von Pless, dostał to na konfirmację. Oni byli wanilikami, on wtedy miał 14 lat. Stąd takie domysły. Nie ma to na zicher. Był jeszcze Siedlung, Princok, hań za glajzami. Mało informacji wie w Wenecu na ten temat. Powstał wtedy co gruba, mało wiele. Gruba genau w latach 1913-14 była budowana. Siedlunga już nie ma, zlikwidowali go za komuny, nie wiem genau kiedy, 70. chyba 80. lata, szajbnicie, jeśli wiecie, pora familoków. No, gruba nie skorzy we 25 roku pokuplowali ze grubą brada. Ciężkie czasy, okres międzywojenny, strajki, zwolnienia grubiorzy i innych robotników z werków. Opisuje to we swoim filmie Kazimierz Kuc, Perła w koronie. O tych strajkach pisze, jak to było, a już po ranoście kilometrów stąd, we Glajwitz, we Wojtem, we Hindenburgu było lepiej, a już ganz lepiej, jak nazisty doszły
do władzy we 1933 roku. Broń Boże, co bych nie chwola nazistów, no godą, jaki jest fakt, co wtedy richtig ekonomicznie Niemcy lepiej się rozwijały. No i słuchajcie, o tych grubach jak się kupowały i tak dalej, godą w Tajliku o Bolesławie, o Walesce, o Bradzie, kuknijcie se, Hani, 2 lata do zadku, chyba że kto zmajstrował. Tutaj gruba funguje do 66 roku. Dzisiaj nie mamy nic po tej grubie. To, co widzimy, te nowe bloki powstały na placu Gruby. I dzisiaj mało kto wie, kaj genauta gruba była. Trzeba grzebać we Necu. To nie ma takie einfach, to wszystko znojść, pasjonaty się tym zajmują. No widzimy, wiele tu je tych glajzów, no to już było, nie wiem, genau Elitela, bo tu mamy ronie, chyba poraności tych roztomajtych glajzów. To powstało już przy przyleżitości Gruby. Są my genau na Princoku, już nie na Werku, bo Werk to hutniczy Siedlung, a tutaj Princok to place i Siedlung, którego już nie ma, który przyleżał do Gruby i kaj pomieszkiwały Bergmony. Na koniec to, co jest moderne, jako je przyszłość tego placu. Pora lot do zadku powstał tutaj klub fabryczny. No, miano może skazować, co to jakiś szynk ze piwem albo coś takiego. No nie. Jest to italsko restauracyjo. Głównie specjalizują się we pizzach neapolitańskich. Parkplac je voll, szczególnie we weekendy. Teroski też, no mamy dzisiaj niedziela. No i ludzie tutaj przyjeżdżają, nie ino ze Mikołowskiego krysu. Myślę, co ten plac ma potencjał. Tak jak powiedział, mają tu też zegródek, można se siednąć, jakieś koncerty, insze trafienia są. Mają też tenisowe korty. Jest tu też sportplac ze szkoły, to co żech pokazował, byłej szkoły, ze byłego kasyna, no ale teraz nie wykorzystywany. Sportplac do futbalu, do kortbalu. Mam nadzieję, co kiedyś to będzie zaaranżowane. Moglibyśmy jeszcze o Werku godać, wszystkiego żech nie pokazał, wszystkiego żech nie powiedział. Przyjedźcie tutaj i no, róbmy takie mikrorajzy. To jest mikrorajza. 8 albo 6, tak jak żech powiedział, po Łaziskach. Małe miasto, 20 000 personów, a wiele można odkryć, wiele można odkrywać. Mam nadzieję, co będziecie realizować dalej ze mną, abonirujcie kanał. Proszę też na nowy kanał Śląsko Kultura. Nie, nos troszkę mało, mam nadzieję, co będzie nos troszkę więcej. Co tam je, kuknijcie, byćcie ze mną, pomóżcie mi, a te filmy też roztopierzejcie. Jeżeli też na Facebooku i Instagramie. Widzimy się za tydzień. Mam nadzieję, co już nic nie stanie na przeszkodzie i będziemy we Falkenbergu za tydzień, a za 2 tygodnie we Dorfach kole Falkenberga. Chowcie się.